да вис хӀокху дуьненан. Цхьа ши-кхо бӀе туьма, 40 тысяч мичара дер дара техьа Пятигорске дахьа? Хьаверза, кӀант. Да чу веача, кӀант, хьалагӀоттуш ца хуьлу? Со вацара чу веанарг. НеӀ цигахь яц вай? В смысле? ДӀавала, хьайн гӀуллакхе хьажа дӀа. КӀант. ХӀун боху? Валал, хьайн дневник хьаяьлла, проверка еза дукха хан яьлла, цхьа ши шо ду моьтту суна. Йойна со и. Яам дера ца йойнера ахь, вала ваьдо диван буха ваьллинчигара хьаэца. Хьуна мичара хаьа? Хьан хенахь волуш ас лелийна гӀурт лелош вогӀу. Днев, лев. Нийса ца лаьцна. ХӀа, нийса ца лаьцна аса. ДӀавала, нийса лаьцна аса, ешаза дукха хан ю просто. Дневник. Дела, ма хаза машен ю. Ахь дешар хьа хир яра. ХӀара дешар хьа иштта хьа хир ю моьттуш вац хӀара. Ахча ца оьшу суна. Ахча далахь миллион ручка йохьуш ву со. Хьоьга дуй ахча? Да вис хьан дуьне, 40 тысяч ца дезара, цхьа диканиг канатка, шестёрка дика хир яра. Так, ручка карийна, ахча карадеача. О, вай машен ю кху чохь. А, кондиционер хьалаьттар лакха, прикинь. О, хӀинца дика ду кху чохь. КӀант! ХӀун боху? ХӀара хьалаьккхачигара дневник проверка еза? Давай. Вот, вот, вот это другое дело. Так, геометрия 5, российский, русский 5. Ара массо а оценкаш 5 ю-кх, ненан мотт 2. Не принял. Эхь дац. Нохчи вац хьо. Ненан мотт бицбина муха лелар ву? ХӀокху хьажал, хӀара хьан ненан мотт боху хьалацал? Хьайн мотт хӀунда ца боху? Сабар де, ненан мотт ду цигахь яздинарг, не принёс, отец мотт дац. Еш ца хууш мац? ХӀара дӀа хьуна ас бара аьлла. Хьан багара бег дӀабала йиш яц? ДӀасац! Тхан директор Султан Марас кхин цхьа а ма аьлла, кхарна за шторки по 5000 хьада. Хьада хьан лерг. Ай. Бо лерг дӀадаккха. Хьан хила бо лерг цхьа а ма аьлла, бо тахана. Шайн директоре хӀун аьлла, ас и шторкаш ю ала, аш эца, а так. Кхетана. Так, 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 дӀаала деза. КӀант! ХӀун боху? Хьо ца баха ас, вукхунна кхойкху ас. Со бен хьан хи ва ма вац. А, хьавал тӀаккха, хьавал. Со хьал, вахал. Хьуна ца хуучунах тера дуй, хьан нанна тем более ца хаьа, цуьнга ма хаийталахь, Украинехь кхин цхьаъ ван ваша. ГӀо ма еций. ХӀума дац, дешна дешаш хуьлуш хӀума ду иза. Опа, кожаный ву хьаеча, гӀо ма елахь. Со ма вац гӀо. ГӀо ма е! Валал дехча гӀол. Алло, кожаный. Ва алейкум ассалам. Муха? Боллуш ву йо? Со кийча ву-кх. ДӀавохуш ву. Вара елахь, кӀант, со цӀа а вацара аьлла хьо кертахь. Велха ма велха. Со ма вац велхаш, вац. И ког хьалайа ахьа? КъинтӀера валахь, чӀогӀа ца лазира. Через 20 минут дӀайолалуш ю страйкбол. ДӀавола, дӀавола, через 2 минуты дӀавола, собар де. О, кертахь главный. Кхетино? Аш дуй? Дац. Да, хьо вац ма кертахь главный. Давай. Это всё, что останется. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время застынет на этом моменте. Всё, что имею, я отдам тебе. Пальцы сжимаются крепко-крепко. Это всё, что ХӀун боху? Ма лекха, эшар. Рамзан, ва, вайга хӀун боху? Директор, завуч, тезета, ловзаргахь массанхьа лоьхуш ю-кх. ДӀавала, да. Между нами тает лёд. Пусть теперь нас никто не найдёт. Социал, дед. Мы глохнем под дождём. И сегодня мы Только твоё молоко. Между нами тает лёд. Хьавола, хьавола, хьавола. Сан костюм я ма чо самукъадаьлла, сан цхьаъ бен яцара школе лелош, дӀаяккха? А, хӀун до воьлхуш? Ас оьцур ю хьуна хьан нанас. Вахьа, цхьа хӀусам дицан ас хьоьга. Хьан отец бал аьлла, Е, дика ю, отец. А, хӀун до хьайн дайга куьг кхийдош, а? КъинтӀера вала. А, хӀун до, 3-литровый банка чу вулур ву. ХӀун боху вахана? ДӀавала дуьйцуш дац, мел дика бала вахана гӀан, хьайн чохь Ӏаш ахча доккху ахь, дӀавала. Со гӀо ма йила, по работе хьаечча. Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Директор, 800 такси я это, микрорайон. Всё, да, я это, собар де, ладно, 2 минуты. КӀант, принять заказ, микрорайон Дьякова, 700. Принял жертву. Всё, давай, не надо, кал. Гуш ду хьуна. Юха тут ца делла. Хьуна. Отец, а хӀун леладо чохь матч лелош? ДӀавала, хьан нана цӀа яц тахана. Ву! Соьга телефон тоьхна цо ша цӀа йогӀуш ю аьлла. Зато шайтӀан корта хьовзийха сан. Come here, baby. КӀант, хьо хӀун язйош ву цигахь? Сочинение. Сочинениш? Сочинение. Авара самый от гипотенез бой, хуй тем. Как провели прошлое лето? Опасный тем, хьагайтар хӀун язйина. Сочинение. Прошлым летом мы с отцом пошли к Вахе на завод и украли 80 тонн металла. Давай, это положение, я рон. Е, хӀунда я? Кеч уголовное дело долу дера. ХӀун язъе ас? Хьайн луъург язъе, со чу а ца вулича. ХӀун? Хьайн луъург. А, ала. ДӀаяккхай тайш, гол хӀу до бер санна. Вало, Хьамидер заводе ван хьо ваьши. Мам ца яна. Забар я хьо. Хопа. Love is